Bienvenidos a Cerveza y Gasolina. Como sabemos ya, pasé 10 años viviendo dentro de este camión en la playa en Tarifa. Lo vendí al vecino y volví a comprarlo por solo 7.000 euros. Es un Iveco Eurocargo 4x4 preparado como autocaravana con todo, con calefacción, suelo radiante, con aire acondicionado, con una pluma para una moto atrás, sistema de música, tiene absolutamente todo. Es decir, era una ganga. Pero estaba podrido, muy podrido. Y ahora tengo 100 días para arreglarlo, para subirlo a Inglaterra, para venderlo, porque un poquito del dinero de la venta voy a gastar en yéndome a la exposición SEMA en Las Vegas. Este es al final de octubre. Yo tengo trabajo que hacer y hay muchas cosas contra mí. El calor es número 1. Yo no soy muy de mañanas, ahora es las 8 y pico, 2 o 3 horas más, es que es demasiado. El problema principal de mañanas es que bebo demasiado cerveza. Anoche puse el jacuzzi la primera vez y bebí cerveza y lo pasé bomba, pero solo tengo 100 días a trabajar. Han llegado las piezas para el generador. Y aquí están, gracias AliExpress. No recuerdo cuánto costó, lo dije en el último vídeo. Yo creo que este era 4 euros, algo así. El filtro nuevo. Y el carburador entero, que era 12, algo así. Con un poco de suerte es la única cosa que necesita. Y para generar luz. Entonces, lo montamos. Un problema directamente. Es el problema de comprar chino. Aunque parecen idénticos, no vino con junta. Qué guay, ¿no? Entonces, con cuidado. Oh, está bien, que sale súper fácil. Un poco de limpieza. Dios. Estoy intentando dejarlo limpio antes que instalarlo. Mira la mierda donde está. El típico mierda que estamos viendo aquí en el campo siempre. ¿Cómo saco eso de ahí? Acabo de inclinarlo para intentar sacar toda esa mierda aquí abajo y ha salido aceite. Ahora tengo que rellenarlo. Bueno, no ha salido tanto, pero me he mojado los pies. Mis crocs de seguridad están en la lavavajillas ahora. Y mi espalda, mi pobre espalda. Por pasar mi vida haciendo cosas así, ya no soy tan fuerte. Fácil, está bien. No voy a arrancarlo, estoy 100% seguro que este va a funcionar perfectamente. Falta las baterías dentro del camión para girar el motor de arranque. Falta el depósito de gasolina que estará ahí, que va encima de los depósitos de agua que no están puestos ahora mismo. Y falta que la instalación 220 dentro está instalado correctamente, porque yo he cortado muchos cables cuando estaba quitando las paredes y esto. Entonces no sería buena idea enchufar 220 al camión ahora mismo. Entonces hay mucho más que hacer antes que podemos comprobarlo, pero yo digo que eso es un éxito. Esto funciona, seguro. Un generador de 6.000 euros arreglado por 12 euros en AliExpress. Soy el rey de AliExpress, ok. Es un experimento, pero que espero que funcione, porque gasté 20 euros en estas tuercas que llevan 4 como espiga, que con un poco de suerte cuando aprietas el tornillo por el otro lado, estas 4 espigas van a entrar en la fibra para que no dejarlo girar. Esto, señores, es un éxito. Y como puedes ver, tengo muchos que hacer. Listos para los tornillos. Sikaflex negro
porque compré un montón en el puerto al punto de caducar, súper barato. Estos son, pones marino y todo, son 10, 12 euros cada uno y yo compré cajas y cajas y cajas por, no sé, un par de euros cada tubo. No es lo suyo, sería mejor blanco para que pueda pintar encima. Entonces voy a poner un cordón grande aquí dentro y con un poco de suerte, antes que pintar, no, con un poco de suerte nada, que voy a hacerlo. Un cordón blanco en que puedo pintar encima. Hoy, negro. Joder, difícil meterlo por ahí, pero esta vez voy a dejarlo sellado para que agua no entre en por lo menos 20 años. Ahora solo tengo que decidir si voy a empezar el otro lado o voy a saltar en la piscina. Es que... oh, este va a estar súper duro y conseguir terminar esto antes que empiece el verano de verdad. Poco a poco voy a tener que levantar más temprano. Esta aquí obviamente era un problema, donde estaba entrando mucho agua. Aquí se veía que actualmente el aluminio había partido. Esto tiene fugas por todos lados. Pero bueno, voy a limpiarlo bien, bien, bien. Y lo sellamos bien esta vez. Porque desmonté esta esquina aquí, creo que tenemos la flexibilidad que podemos levantar esta esquina un poquito, saca esta placa de ahí delante por aquí, a preparar todo el otro lado y con suerte todavía vamos a poder meter este por dentro. El problema es estos ángulos. Es que este va atrás del otro, igual el otro lado. Entonces no se puede moverlo delante y atrás, si no, tú lo montarías desde dentro. Pero bueno, no sé si me explico bien, pero a lo mejor vas a enterar ahora cuando intento montarlo y no puedo. Cuando estás fabricando algo desde cero, tú pones un lado, otro lado, bueno, el base, un lado, el otro lado y el techo encima. ¿Sabes qué te digo? Tiene su forma de hacerlo. Cuando estás haciendo reparaciones hay que inventar. Que hace tanto calor que no puedo tocar los tornillos. Eso es con que estoy tratando. Esto es impresionante, que mi plan era de terminar el exterior antes que verano. No estoy consiguiéndolo. Yo necesito cerrarlo para que pueda trabajar dentro con el aire acondicionado puesto. Ahora vamos a ver si tengo razón o si soy idiota. Este tiene que entrar en su lugar, dejando un hueco donde puedo poner Sigaflex, y así estoy ganando. Estoy ganando y tú lo sabes. Este es el sistema que voy a usar. En la esquina, gracias al ángulo, el tornillo no pasa totalmente. Pero yo no veo que hay ningún problema ahí. La fibra es bastante gordo. Con el Sigaflex no debes tener ningún problema. Recuerda que cuando estos están pegados, normalmente este panel sandwich están pegados nada más, que no llevan tornillos. Es que yo tengo aluminio y fibra, entonces la combinación es un poquito complicado, pero no hay problema. Estos tornillos de la ferretería aquí, 3 céntimos por gramo. ¡Por gramo! Esto sale a 1,60 €, algo así, cada uno de los grandes. Me han aplicado descuento de 25% o algo así. No, yo no recuerdo. Yo he gastado 50 € en tornillos ya y no he hecho nada. Entonces, para estos laterales, voy a comprarme los tornillos más cortos que puedo, que entren ahí, para no gastar demasiado dinero. Y arriba. Más tornillos más económicos porque son más pequeños. Espero que lleguen. Yo quería 35 milímetros y solo tenían 30. Y no quería pagar para 40. Oh, estoy harto. Demasiado calor. Ahora me duele todo. Acabo de caer encima de este brazo. Y no creo que era especialmente fuerte. Pero puedes ver aquí. Es un accidente de
No, hay accidente de moto. Tengo 2 chapas de titanio y 8 tornillos ahí. Y duele. Bueno, ahí está. Se queda al otro lado y ya está. Pero ahora es la hora de cerveza. Estoy absolutamente muerto. Buenos días, Vietnam. Parece que es una guerra. Dios mío, que todo está contra mí. Que duele mi brazo, un barbaridad. Es que la mano funciona todavía, está bien. No es súper temprano, es 8 y pico. Hace calor ya. Quiero sellar todo esto para que pueda trabajar dentro. Es el plan para hoy. Pero es que parece que hay todo tipo de contra mí, no solo el calor. ¿De dónde viene tanto agua? En España durante este época del año que no hay agua por ningún lado, ni en el río ni nada. Pero aquí en mi jardín, yo no tengo agua, nada de esto tengo yo. Es que mi agua viene de ahí. Mi agua va, el depósito está ahí hasta la casa. Entonces, esto no puede ser. Pero eso es impresionante. Dije en el principio que tengo 100 días para terminar este proyecto. Y el problema principal es el calor. Pues actualmente, yo creo que el problema principal es que es mi vida. Tengo otras responsabilidades. Esto no es la única cosa que estoy haciendo. Entonces va a estar súper duro. ¿Tú crees que puedo hacerlo? Es que quiero irme a SEMA. Necesito el dinero. Y los vuelos son desde Londres. Que no tiene sentido que voy a irme a Inglaterra sin llevarme eso para venderlo. ¿Es posible? Pónmelo en comentarios. Bastante raro este hueco porque debe ser 90 grados y porque yo he cambiado el ángulo. Ahora no coincide muy bien, que no queda súper feo. Pero este hueco aquí siempre estaba mal hecho. Lo tenía yo lleno con Sikaflex. Pero tenemos que encontrar una solución mejor. Pero bueno, voy a taladrarlo. Un montón de Sikaflex por pegarlo encima. Y ya está. ¿Y ahora qué hacer con este hueco? Bueno, estoy esperando que Tom me traiga la remachadora para plip, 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 plip. Y después vamos a tener que fabricar un trozo de aluminio para poner ahí. Una cosa vale la pena mencionar. Tenemos un canal, MK2, donde subimos casi todas las semanas. Es material distinto. Actualizaciones, las cosas día a día, si vamos a eventos. Búscalo, cerveza y gasolina MK2. Y también ahora tenemos un canal en inglés. Si tú hablas inglés, quieres ver más, el canal inglés es totalmente diferente. No es los proyectos, es más como mi vida, como un inglés viviendo en España y un inglés haciendo un canal de YouTube en español. Rarísimo, no sé. The Speedhorn. Enlace abajo. No te voy a aburrir mostrándote cómo hacer el otro lado. Lo que voy a hacer es... ¡Kabum! Ballerina no soy. Muchísimo más rápido esta vez. Y por aquí abajo también. Entonces, la parte delantera está sellado, menos las 2 esquinas que no puedo tratar del tema hasta que ponga los remaches arriba. Y ahora mismo no tengo remachadora. Hay mucho en que pensar siempre. Y ahora, esta puerta... Ay, por favor, antes que todo voy a prepararlo un poquito, quitar un poco de esta mierda, voy a marcarlo donde va y voy a llevarlo a la sombra para prepararlo. Y por casualidad, bueno, perfecto no es. Sí. Señor. Una cosa menos, a la piscina otra vez. Pensé que la puerta estaba bien, pero como puedes ver por dentro, está podrido. No mucho, pero suficiente para cambiarlo. Es una pena.
consiguiendo despertar más y más temprano. El problema con esto es que no quiero sacar radial primera cosa por la mañana por los vecinos, especialmente sábados, ¿sabes qué te digo? A lo mejor están durmiendo todavía. Bueno, que van a tener que sufrir un poquito hoy porque van a subir con herramientas y vamos a trabajar todo el día. El problema es una cosa construyendo algo así con piezas nuevas, pero cuando cada pieza está absolutamente destrozado y tienes que limpiarlo. Tú sabes, voy a tener media hora solo quitando el Sikaflex de este marco y después el otro lado. Solo quedan 98 días. Ayer fui a recoger madera para el techo con el BMW, que no es lo suyo. ¿Qué apostamos? ¿Esto llega acaso o no? Una tabla de 3 milímetros, un par de trozos de basura encima y los cinchos no muy bien apretados porque si no van a cortar la madera. Vivo por ahí, vamos a ver si llega. Espero que sí, que necesito mi pickup. Bueno, hemos llegado, pero sin drama, no. Que las dos vigas han frenando, bajando el camino de entrada. Han caído, han rozado el capó. Genial, ¿no? Bueno, está bien. Por suerte está justo al lado, si no tendría que sacar seguro de la pickup o algo. Y ahora tenemos pinchazo otra vez. Derrapando en el campo, en el BMW, no es lo suyo. Es que este coche está sufriendo estos 3 neumáticos en un mes. ¿Qué hago? ¿Voy con más cuidado o monto neumáticos de campo en el BMW? Esa es buena idea. Otra herramienta que falta, no tengo la cuadra. Entonces suponemos que este papel está cuadrado, ¿verdad? Y si hago esto, que este debe ser 45 grados. Y eso es lo que necesito para hacer haciendo el marco de la puerta esta. Y aquí lo necesitamos cuadrado, que es el otro lado. Así. Y lo cortamos. Lo he dicho varias veces ya, pero hice mucho fiesta en el pasado y por eso mi cerebro no funciona. Olvidé totalmente que tenemos el marco original, que obviamente es lo suyo. Hace falta limpiarlo un poco más con radial. El radial está sobrecalentando, entonces estoy haciéndolo poco a poco. Pero queda guapo, ¿verdad? Hay mucha limpieza que hacer por aquí también. Sí. Aire acondicionado enchufado a una larga que va de la casa. Y aquí. Está encendido. Pero claro que hace falta un mando. Ok. Ahora, por favor. De muchos años tener el gas, el típico de un coche. Entonces vamos a ver si. Bueno, suena bien. Por favor. Oh, que sí, que funciona. Oh. Tengo aire acondicionado. Tom acaba de llegar con regalos. Porque no hay un Leroy Merlin ni cerca de aquí. Entonces, este sí que fue blanco para el interior. Estas son cosas para el interior también. Y eso es lo que necesito porque no puedo cerrar el techo todavía. No he podido cerrar el techo todavía. Ok, una cosa menos, aún hay que hacer estas cosas raras aquí, pero es que estoy demasiado solo. Vamos a intentar subir el techo. Ahora, durante que tengo a Tom ayudando. Una avifa, mira eso. Vale, una avifa, mira. Siempre igual, en todos los vídeos sale uno. Siempre avispas para mí, siempre. Estoy intentando averiguar dónde van las vigas para que podamos poner los remaches. Vamos a ver. Es que en verdad debería haber hecho esto antes de poner un lateral. ¿No crees? No, sin partirlo. Al límite. Es como trabajar en un horno. Sí. Literalmente. ¿Te ha tocado esto? ¿Qué más? La viga está calentita. ¿Qué más? Ok, arriba.
así se afila. Con radio grande mejor todo. Oh, que pensaba que no viene con Tapa, ¿no? Sí, está bien, está ahí. Y está al correcto lado. Entonces, podemos empezar a pensar en el interior. Tom me trajo los ángulos de plástico que vamos a usar aquí, aunque voy a rellenar la columna con espuma antes que pegarlos. El bate lo hemos abierto para asegurar que está completo, porque no quiero terminar el corte del año y mirarlo y ver que falta algo. Por ejemplo, que la puerta es el lado que no debe ser. Bueno, ya está. Yo creo que está quedando súper bien, ¿no? Yo creo que sí. Siento muy bien sobre el proyecto. Me queda ya solo 97 días para terminarlo. Y seguramente estás mirándolo y diciendo, pero 97 días, este es un montón de tiempo. Es que tengo una vida también, no puedo trabajar todos los días en el camión, pero voy a hacer todo lo que puedo. Por esto estamos aquí el sábado. ¡Sábado! No estamos bebiendo cerveza, obviamente. No emborraché ayer, entonces tengo que hacerlo ahora y tengo que editar el vídeo antes que las 12 de mañana. Entonces estamos quedando sin tiempo. Entonces, saludos y hasta el próximo.